Lamsogo bayapsong class 12 ni philosophy term 2 ni board final ni 2022 40 mark ni blue print of mark distribution o jaga norokno phunukjakha. Unit chapter, unit 4 ni immediate entrance tongnai. O jaga naidi total 16 ni phainai. Arpore unit 5 obo nongni syllabus obo 5 ni immediate inference 15 ni tongnai. Tei unit 11 ni hwnkhe canon of elimination, Mills inductive experimental method 9 ni haino total 40 mark ni nongni tongnai total question mark o jaga phunukjakha. Naidi, MCQ 4 mark ni, BSA 8 mark ni, SQ 2 mark, obo hai khe phunukjakha. Naidi, obo nongni philosophy subject ni syllabus. Jara class 12 porai tongnairok, norok obono naidi, note khai narwkdi. Ang norokno obo last o ani description link o add khai rwno, norok aphuru naidi, tei koyek din ni bisingo ang norokno mo syllabus rinai ani description no, norok aro thangwi download khai nari olo. Aswkno hambai.